Tamwa myero apwowu nia kilwongo ni Kidega Nok RDC me Agago iya yom ni tin watye ka mero atye i kin jo ma myero okat mwaka manyen so myero agwokke matek me cakke cawa ni abed abed ma nongo agwoko pe ayokke wa ki kom pe adaa wa ki ngati mo wek akat mwaka ci dong alego bene ni i kom lok man aloko macalo an me kato mwaka ni aloko botwu. Alego lwakwa weng me agago me i dog boda, tutwalle me i dog boda kobedi cawa ni wan pud tye safe i dog boda. Ah, ojong gudonyo, dano gitye. Walego dyangi kiketgi ka ma kiketogi protected tribe for the time. Ah, president oloko iye ni myero dyel dyang pe obed i kambat pud tye lok ma en omiyo ni myero ikel gin ma kilwongo ni drone ikel jami mukene madwong pud watye ka tyeko security road. So alegowu dyang ki dyel ko obed kong ka ma mony tye iye. In dong ka dong icwalo dyang ki dyel dong igwok komi. Komi ma igwoko ni ka itye ka namo mony obibedo tye, dano obibedo tye, security obibedo around. Bati ka inamo bene inen anga itye inamo kwede. Pe icak myel i dako mo ma bene pe ingeyo, eh, ineno bene kome titik calo ojong en tye ka myel me kwede medo ameda ci at the end of the day in aye dong ingeyo kit ma irego kwede. So alegowu ka itye ka namo ngi anga ma inamo kwede. Mudos en mubino obino nining? Lalonyo na moni anongo i trading center. Tye ka mato cente ma pe ingeyo ka mua iye. Tye ka mato cente ma mua bot omero. Cene remo. So alegowu me gwokke, alegowu ni waketo mwaka maber litino kwan tye pe mato weng. Alego jo me fireworks, jo ma celo firework ka i agago kany wangeyo area ma calo Kalongo, Kalongo professor gitye iye. me neno ni kicelo firework kunu, waneno ni ka mukene kicelo firework. Walego ka wutye ka celo firework wubed ki yomcwiny kikat mwaka pe dok kicel jami mukene mapat. Nge dano keken rubo firework ki ricac. Eh? So mito wa ene ni pe obed kumeno wek wakat mwaka maber, kidwok litino i cukul, kigwok family, long me lweny obed pe ki long man me dene opyeo calo awobi mupye ki i wi tang mato jaya matek pyeo piny. ni kenyo cok so alegowu ni wa monitoring ourselves wagwokke i kinwa kekenwa kan mwaka maber ah, warwatte i mwaka manyen apwoyo matek.